Haec est, volet minus est, Սուրբ Եղիցի անուն քո, եկեսցե արքայություն քո, եղիցին կամք քո, որպես երկինս և երկրի, ըստ հաց մեր հանապազօր, տուր մեզ այսօր, և թող մեզ պարտիս մեր, որպես և մենք թողունք մերոց պարտապանաց, և մի տանիս մեզ փորձություն, այլ փրկյազ մեզ ի չարե, զի քո է արքայություն և զորություն և փառք հավիտյանս ամեն։ Առաքյատս լույս քո և ճշմարտություն քո, զի առաջնորդեցին ինձ և անցին զիս իր արտը սուրբ և յարդս քո։ Մտից առաջի սեղանու Աստուծո առ Աստված, որ ուրախ առնես մանկություն իմ, խոստովան եղես քեզ օրհնությամբ Աստված Աստված իմ, արդ ընդեր տրտում ես անձն իմ կամ ընդեր խռովես իս, հուսա առ Աստված խոստովանյալ նմա փրկիչ ես ածիմոց Աստված եմ։ Փառք Հոր և Որդու և Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն, և ևս խաղաղությանս Տեր աղաչեսո, ընկալկեսո և ողորմյա։ Օրհնություն և փառք Հոր և Որդու և Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ և հավիտյանս ամեն։ Անձն իմ ի ձեռս քո է ամենայն ժամ և սուրբ խաչ քո, հուսացյալ եմ թագավոր երկնավոր, բազմություն սրբոց քոց բարեխոսուն իմ առ քեզ, որ իրկանամիտ ես առ ամենեսյան։ Մի անտես առնել զապավինյալս ի քեզ, այլ պահյա, ըստ պատվական և սուրբ խաչի քո ի խաղաղության։ Աղաչեսցուք զամենակալն Աստված և խնդրեսցուք ի նմանե, զի առաքեսցե զհրեշտակ խաղաղության քո եկյալ պահեսցես մեզ երկյուղական գիշերիս, ի դիվական խռովութենե, ամբողջ պահելովս հոգի ևս մարմին մեր, մինչև ի կատարումն ժամանակի ամաց մերոց, ամենակալ Տեր Աստված մեր, կեցուցե և ողորմեսցի։ Կեցոդե։ Ըստ հանգիստ գիշերիս խաղաղությամբ անցուցանել հավատով ի Տյառն է խնդրեսուք։ Շնորհյա Տեր։ Ըստ հրեշտակ խաղաղությամբ պահապան անձանց մերոց ի Տյառն է խնդրեսուք։ Շնորհյա Տեր։ Ըստ խաղաղություն և ըստ թողություն հանցանաց մերոց ի Տյառն է խնդրեսուք։ Շնորհյա Տեր։ Ըստ սրբո խաչին մեծ և կարող զորություն օգնություն անձանց մերոց ի Տյառն է խնդրեսուք։ Շնորհյա Տեր։ Եվ ևս միաբան վասն ճշմարիտ և սուրբ հավատույս մերոց Տեր աղաչեսուք։ Տեր ողորմյա։ Անձինս մեր ևս միմյանս Տյառն Աստուծո ամենակալին հանձնարարասուք։ Քեզ Տյառն ընդհանձն եղեցու։ Ողորմյաց մեզ, Տեր Աստված մեզ մեծի ողորմության քո, ասացուք ամենեքյան միաբանությամբ։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա։ Տեր Աստված մեր, դու պահյազ մեզ խաղաղությամբ գիշերից այս մինչ և ամենայն ժամանակ։ Անցուկ երկյուղ ու վեմերյալ պահյազ միտս և խորհուրդս մեր, որպեսզի ամենայն ժամ քե պահպանյալից ու քորոգայթից թշնամուն, և քեզ հանցուկ զորնություն ևս փառս Հոր և Որդու և Հոգւոյ Սրբոյ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն, խաղաղություն ամենեցուն։ Եվ ընկույն քո, Աստուծո երկիր պագեսցու, առաջի քո Տեր, Հրեշտակի խաղաղության հանձնարազ անձինս մեր Տեր զորությանս, որ եկյալ պահեսցես մեզ անխռովս ի տվե և ի գիշերի, հարբության և ի հանգստյան մեր։ Զի դու ես արարիչ լուսո և հաստիչ գիշերի, և այժմ աղաչեմ ըստ քեզ Տեր Աստված մեր, ըստ հանգիստ գիշեր շնորհյա խաղաղությամբ անցուցանել, և հասանել ի պաշտոն առավոտո երկրպագություն և ի փառաբանություն ամենասուրբ Երրորդության, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Ալելույա, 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 խաղաղությամբ հայց և Հիսույն ննջեցուք և զարթիցուք, զի դու Տեր միայն առանձին ուսով քո բնակեցուցեր մեզ։ Ալելույա, Օրդի։ Խաղաղություն ամենեցուն։ Եվ հոգույն քո, երկյուղածությամբ լվարու։ Սրբո Ավետարանից Հիսուսի Քրիստոսի Հորս Հովհաննու։ Փառք քեզ, Տեր Աստված մեր, ռոսում է, ասյա։ զորեն անգյալ երգիր մերանիցի, ինքն միայն կամ, ապա թե մերանիցի բազում արդյունս առնե, որ սիրես զանձն յուր արձակես նաև արատիա զանձն յուր աշխարհիս այսմիտ, ի գյանս հավիտենականս պահեսցե զնա, եթե ոք զիս պաշտիցեսն իմ եկեսցե, և որ ես նման և պաշտոնյան իմ եղիցի, եթե ոք զիս պաշտիցե, պատվեսես նահան իմ։ Փառք ես Տեր Աստված մեր, Սուրբ Խաչի վսաչես ու գստես, Իսովան փրկեցես մեզ ի մեղաց, և կեցոսես շնորհի ողորմության յուրով, Ամենակալ Տեր Աստված մեր, կեցո և ողորմյա։ Պահպանի ազգս Քրիստոս Աստված մեր կվանյալ Սուրբ և պատվական Խաչի Սուրբ խաղաղության, հրգայր վերևաները ու թշնամուն արժանավոր գոյության, փառավոր ես քեզ ընթորեմ սրբ հոգույդ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս, ամեն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, Սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցե արքայություն քո, եղիցին կամք քո, որպես երկինս և երկրի, ըսած մեր հանապազոր տուր մեզ այսօր, և թող մեզ պարտիս մեր, որպես և մենք թողունք մերոնց պարտականաց, և մի տանիր զմեզ ի փորձություն, այլ փրկյա զմեզ ի չարե, զի քո է արքայությունն և զորությունն և փառք հավիտյանս, ամեն։ Ընկալ քաղցրությամբ Տեր Աստված հզոր, դառնացող ես աչաց, մատիր գթությամբ, արպատկարյալս դիմով, արադյա ամենապարգև, զամոթական տխրություն, բարձիներ ողորմած, զամբերելի ծանրություն, անջել պետյա հնարավոր, ըզմացու կրթություն, ավայա միշտ հաղթող, ըսխափողին աճություն, բացադրյա վենային, ըզմոլելույ մարախու, կնքյակեցուցիչ, ըսկորուչին ընթացմուտ, ծրյացած զմբռնողի չարգտմուս, խորդակյանքնին, ըզմարդողին դիմեցմուս, յառնագրյա քո անվամբ, ըզլուսածույց ենթարկիս, պարփակյա քո ձեռամբ, զառաստատ տաճարիս, գծագրյա քո արյամբ, ըզմուցեմուցեմեգիս, կերպացոց քո նշած, ի հետ ելից մաղթողիս, ամրացո քո աջով, ըզհանգստյանս խշտի, մաքրես ի աղբից, ըստածկարան անգողնույս, բաես ես քո գամոք, ըստառապյալ անզուգույս, անխարդախարասես, ըստ քո շնորհյալ շունչ մահույս, կացուցես շրջափակ, ըստ պարզորուդ երկնայնով, կարգես ես ի դիմի, ընեմ դիվացն ասու։ Որ անգիստ բերկրության, Մանգույնս նիրհան, ի ծորության գիշերիս, բարեխոսությամբ հայցվածոց սրբով Աստվածածնիդ և ամենայն ընտրելոց, ամփոփյալ պարուրյալ, ըստ պատվու անտեսության, զգայարանաց իմաստից, անզարուրելի զետեղման, ի ծփակախռովության, կենցաղական զբաղմաց, անրջական երազող, հպարտությամբ ի քեզ արձանացյալ, զայս այս մաղթանաց, բուրման հավատոց, քեզ ամեն օրնյալ թագավոր փառաց անճառից, փառաբանողաց երկնագումար խմբից երկակցյալ երկիս առաքել, զի դու փառավորյալ ես ամենայն արարածոց, հավիտյանց հավիտենից, ամեն։ Որդի Աստուծո կենդանվո, օրհնյալ ամենայնի Հորը դահավորի, անքնին ծնունդ, որ տկարան առիքն և ոչինչ, որից ակերանսվել նշունից ողորմության, քո փառացանին մեղք, քալածին դեղ, ջնջին հանցանք, խզին թափանք, խորտակին շղթայք, կենդանացնին մահացյալ, բժշկին հարված, ողջանան վենք, բառին ապականություն, դեղի տան տխրություն, նահանջին հեծություն, փախտու խավարն, մեկնի մեկն, մերժի մառախուղն, փարատի մռայլն, սպառի աղջամուղջն, վերանամութն, գնագիշերն, տարագրի տագնապն, չկանանչարիքն, հալածին հուսահատությունքն և թագավորը ձեռն քո ամենակալ քավիչը կանգնի, որ ոչ եկի կորուսանել զմարդկան ոգի սարքեցուցանել։ Թող մեր զանթիվ չարիսն մեր բազում ողորմությամբ, քանզի դու միայն ես երկնի անճար և երկրի անզրին, ի դարգոյի հեզ ռստակած աշխարհի սկիզբն ամենայնի և ամենայնի ամենայն լրման որդնյալի բարձունս, և քեզ ընդ հոր և հոգւոյդ սրբո փառք հավիտյանս հավիտենից ամեն, պահպանիչ և հույս հավատացրեց Քրիստոս Աստված, պահիր, պահպանի օրհնիր, հավատավոր բարեպաշտ ուխտավոր քո ծառաներին և աղախիններին նրանց ընտանիքները, փրկիր, ազատիր ամեն տեսակ փորձություններից, չարի բոլոր որոգայթներից, և քեզ Տեր Աստված վայել է փառք, իշխանություն և պատիվ այժմ և հավիտյանս, հավիտենից, ամեն։ Ուխտների կատար Աստված օրհնի ձեզ, ձեր ուխտը ընդունելի լինի, Աստված լսի ձեր հոգու կանչը և իրականացնեն դարձնի բոլոր քրիստոնեական ցանկություններն և ձեր որ ունեիք այստեղ բարձրանալու պես։ Որ հանկարծակի փող մող մեքենա ուզեք ու չլինի, չասեք Մարտոս Ավանդյանի եղավության բանը։ Ես նոր ուզեցի, որ վերանորոգեմ այս եկեղեցին։ Հա? Աստծուց խնդրեցի։ Բաց չի։ Ազատեք, պտտվեք։ Ազավոր, հազար անգամ ապաշխարող, Սակայն երբեք չարդարացող, ես մեղավոր, մի ուխտավոր, սակայն երբեք չարդարացող, ես մեղավոր, մի ուխտավոր, Էջմիածին, Էջմիածին, Էջմիածին,